Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni yn cyflwyno'n hoedfaith ofal di, tyrdi'n pli tywallt ysbrydon. Mi ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Eich atgoffa am ein noson o garolau. Fydd yn cael ei chynnal Rhagfyr y Seithfed, sef nos Iau cyntaf mis Rhagfyr ym hanner awr wedi 7. Ac mae yna gerdiau bach, gallwch chi i dosbarthu a gwahodd pobl i ddod. Hefyd, ar y cerdiau hynny fe fydd na wybodaeth am ein hoedfa nadolig, croesawyr nadolig, hwyr iawn yn y nos, felly fydd yr hoedfa ar-lein yn unig, chwarter wedi 11 o'r gloch y nos ar Rhagfyr 24. Felly gyn ni nawr ganu emyn rhif 28 wrth i'r casgliad gael ei chymryd. Pa le, pa fo dechrau a folianu'r Iesu mawr. 28 gyn ni aros ar ein heistedd. Bydd yn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Marc ar benod gyntaf, cyn dechrau darllen yn yr adnod gyntaf. Marc, penod 1 ac ar adnod gyntaf. Dechrau Efengyl Iesu Grist, fab Duw, fel yr ysgrifennwyd yn y proffwydi, wele yr ydw fi'n anfon fy nghenad o flaen dy wyneb, yr hwn a baratoa dy ffordd o flaen, lle fi'n yn llefain yn y dyfeithwch, paratoch ffordd yr arglwydd, gwnewch yn union ei lwybrau ef,
Yr oedd Ioan yn bydyddio yn y diffeithwch ac yn pregethu bedydd a difeirwch maddeuant pechodau. Ac aeth allan ato ef holl wlad Judea, a'r hier o Solomitiaid, ac ei bydyddiwyd oll ganddo yn afon yr Iorddonen, gan gyffesu ei pechodau. Ac Ioan wedi ei wisgo a blew camel a gwregys croen ynghylch ei lwynau, ac yn bwyto locustiaid a mel gwyllt. Ac fe bregethodd gan ddywedyd, y mae yn dyfod ar fy ôl i, un cryfach na ma fi. Carau esgidiau hwn, nid o'i fi deilwng i ymostwng ac i'w datod. Mae fi yn wir a'ch bydyddiau chwiad ofr, eithir y fe a'ch bydyddiau chwi ar ysbryd glam. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ata ti ac yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni yn dod yn diolch i ti am y ffordd yr wyt ti wedi i hagor, dy fod wedi darparu ffordd ar ein cyfer. Nad oedd modd i ni i ddarganfod ein ffordd ata ti, nad oedd modd i ni i ddod yn agos at fyw yn y ffordd roedd y ti wedi bwriadu i ni. Roedd y ti wedi bwriadu ni i fyw, i dogoneddu di a fwynhau. Ond oherwydd pechod o Dduw, i ni wedi colli y fraint o mwynhau cymdeithas ath ydi. Ac o Dduw mae'r fath, y bellter rhyngom. Ac o Dduw i ni yn gweddio ac yn diolch i ti am y ffordd yr wyt ti wedi hagor sydd yn ni wneud yn bosib i ni i fod yn blant i ti, i ni fod yn mwynhau cymdeithas ath ydi. Dy fod yn ein harwain ni, yn ein cadw ni. Rwyt ti wedi addo bod yma yn ein plith ni, i'n bod yn gallu teimlo dy bresenoldeb, ac felly o Dduw i ni yn gofyn y cawn teimlo dy bresenoldeb yma yn ein plith. I ni yn gweddio o Dduw o'r cychwyn hyd at y diwedd, a thrwy gydol y dydd, y byddwn ni'n gallu tystio ein bod ni wedi profi bod presenoldeb y Duw holl alluog yma gyda ni, ein tad nefol, y dy fod yn cynhesu'n cylonau, y bod yna rhyw fflam yn ein cylonau wrth i ni ganu dy glodydd, wrth i ni ystyried ffordd a chawdwriaeth. O Dduw, y bydde di yn dod lawr ein plith. Os nad wyt ti yma o Dduw, yna ofer yw'r cyfan. Ond os wyt ti yma, mae'n golygu pob dim o Dduw. Ac yr wyt ti yn gallu rhoi y disgwyliadau hynny yn ein cylonau i ddisgwyl pethau mawr ohono ti. I ni'n gwybod o Dduw pan fod y bresenoldeb gyda ni. Yna o Dduw y gall unrhyw beth ddigwydd. Yr wyt ti'n gallu dwy'n pobl at y ti dy hun. Y rhai sydd wedi gwrthod dro ar ôl tro gwahoddiadau i ddod i'r oed fam. Ac yna, trwy dy ryfedd ras di, gwirth o ddifri, yn peri eu bod nhw yn teimlo yr awydd a'r angen. Ac y bydd na rhyw atyniad yma, ac y bydden nhw yn gwrando, yn dod i wrando ar dair. Ac os nad, yn y corff o Dduw, y bydden nhw'n gwrando ar y we ac yn ystyried ffordd a chawdwriaeth. I ni'n gwybod o Dduw, wyt ti'n gallu gweithio mewn amryw ffyrdd. O Dduw, i ni'n cyflwyno'r rhai sydd yn bell iawn o dy bethau di, ac hyd yn oed nawr, gall argyhoeddiad o bechod dod ar eu traws nhw. Ac bydden nhw'n gwybod pa le i droi. O Dduw, i ni'n meddwl am ein gwlad ni yma yng Nghymru, ac falle gan yn wlad fach, bod pobl yn gwybod ble mae'r efengyl yn cael ei chyhoeddi'n ffyddlon, ac y daw dydd pan y byddant yn dod i wrando. O Dduw, i ni'n gweddio bydd y dydd hwnnw yn prysuro yn agosau, ac y bydd yna nifer yn dod i alw arna ti am drigaredd ac am faddeuant. Tyrd rho disgwyliadau ni. Ni'n gweddio bydde ti'n rhoi disgwyliadau yn ystod yr oedfa y bydd na'r rhai yn dod ac yn awyddus i wrando. Ni'n meddwl am ein hoedfa yn ystod y cyfnod yma o'r Nadolig, y bydde di yn gweithio nawr ar y neidio, bydd y ffordd yn cael ei hagor. I ni yn barod yn clywed am rhai sydd yn dweud methu dod oherwydd rhywbeth neu gilydd. Ond o Dduw, i ni'n gweddio bydd y cynlluniau hynny yn cael ei rhwystro. Bydd y nosweithiau hynny'n cael ei newid, ac bydd y ffordd yn cael ei hagor iddy'n dod i'r oedfa. Ac o Dduw, bydd yna newid mawr yn digwydd yn ei cylonau, a byddant yn dod o dywyllwch i oleuni. Tyrd gweithio, rho disgwyliadau mawr i ni. Trig ar hawr ddim, gad i ni deimlo dy bresenoldeb nawr. Gad i ni fod yn ymwybodol, dy fod ti ar waith yn ein plith ni yma. Diogela ni rhag yr un drwg. O Dduw, i ni yn gweddio yn erbyn yr un drwg. Sut y mae e wedi creu llanast yn y wlad, ac wedi creu llanast llwyr yn yr eglwys. Ac i ni'n gweld ein gwendid o Dduw, ond eto ein gwendid, yr wyt ti yn Dduw mawr, yr wyt ti yn Dduw sydd yn holl alluog.
Ac felly o Dduw, i ni'n gwybod bod y fuddugoliaeth wedi hennill ac yn gofyn i ti i weithio ac i ddangos dy nerth. Tyrd, bendithia a cadwa ni diogela ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gyda'ch ni gan ni Emyn 298 ac hefyd 299. O'r nef mi glywais newydd fe'm cododd ar fy nhraed. 298, gen i sefyll uwch hynny.
Gofyn testyn o'r Efengyl nôl Marc, y benod gyntaf a'r 7fed adnod. Marc, penod 1, adnod 7. Ac fe bregethodd gan ddywedyd, y mae yn dyfod ar fy ôl I, un cryfach na my fi. Carau esgidiau yr hwn, nid wyf fi deilwng I ymostwng ac i'w datod. Nawr, trenis yw'r ffaith bod y weledigaeth am yr Efengyl yn cael ei cholli mor sydyn. Dwi ddim yn cymryd lot o amser i'r weledigaeth o'r Efengyl gael ei cholli. Ac i'r amryw o'r ysymau pam fod hyn yn digwydd. Gallwch chi edrych ar gymdeithas, gallwch chi edrych ar sefyllfaoedd bersonol, os yw unigolyn sydd wedi colli'r weledigaeth yn aml iawn. Y mae amryw amgylchiadau personol byddwn ni'n gallu defnyddio fel esgus, sydd ddim yn esgus, wrth gwrs, mae'n warth yn diwe, bod ni'n gallu colli'r weledigaeth, ond mae problemau yn codi, bywyd yn codi, prysurdeb yn codi, am yr weledigaeth yn mynd mas trwy'r ffenest. Neu ran ohono fe, am gyfnod, ond nid yw yn wir. Mae hwnna'n wir yn gyffredinol am unigolion, mae'n wir am yr eglwys. Dyna hanes yr eglwys, hanes diwygiadau, yw'r eglwys yn colli'r weledigaeth, ac I chi'n ei weld yn digwydd mor sydyn. Wrth gwrs, mae'n raddol, ond pa mor raddol yw wel, mae hwnna'n mater o ddiffiniad, achos I chi'n meddwl 1 munud, roedd popeth yn iawn, ond munud nesaf, mae pethau wedi newid. Ac amryw resymau, ond yn sicr, dyma yw prif nod Satan. Os oes yna unrhyw dasg y mae Satan yn benderfynol ar ei wneud, dyma beth yw e. Mae am peri fod y weledigaeth yn cael ei cholli. Mae am symud pob un I ffwrdd o'r gwirionedd, ni'n gwybod hynny, ac o ganolbwynt yr Efengyl. Dyna be fydde Satan eisiau. Os oes yna un peth mae am wneud, mae am ddinistrio tystiolaeth Crist, ni'n gwybod hynny. Mae am peri fod pobl yn symud I ffwrdd o'r gwirionedd, does dim ots gan yr un drwg. Os maen nhw'n cadw rhywfaint gyda'r gwirionedd, dim ond bod nhw wedi colli peth o'r gwirionedd. Mae hwnna'n bodloni Satan. Mae wedi gwneud gymaint o niwed. Ond dwi'n edrychwch chi ar gyflwr y wlad nawr. Mae wedi peri, os na rai sydd yn honni bod yn Gristnogol, Efengylaidd, mi fyddech chi'n dweud, wel, dwi ddim yn gwybod pa mor bell maen nhw'n mynd. Mae yna elfen o'r Efengyl yno, ond dim byd tebyg I beth mae gair Duw yn ei ddweud. Ac wrth gwrs bys nhw'n dadlau wahanol, bydd nhw'n dweud mater o farn yw'r cyfan. Ond mae Satan yn ddigon bodlon, cyn belled nad yw'r Efengyl yn cael ei chyhoeddi neu gredu yn bir. Dyna yw'r nod. Neu'n symud pobl mymryn I ffwrdd o ganolbwynt yr Efengyl. Mae'n fodlon cyn belled nad yw'r Efengyl yng Nghrist yn cael ei chyhoeddi'n gwbl ffyddlon. Weddol ffyddlon, tybiwn ni, does dim ots dy fam hynny. Ond y gwbl ffyddlon, ddim o gwbl. Os gall symud eglwys I ffwrdd o bregethu Iesu Grist a'i groes, drwy'r amser, mae wedi llwyddo. A dwi wedi dweud yn salgwaith. Yr adegau, blynyddoedd yn ôl, dwi'n mynd digwydd pryn ddim nawr, ond blynyddoedd yn ôl, pan oedd ni'n mynd I ambell I gapel yn y cymoedd y gwahanol lefydd, ac rhyw wahoddiad, falle dros y ffin I Loegr, I ddod I bregethu, ac yn gofyn nhw, pryd ych chi'n cael eich oedfa Efengyl? A doedd dim syniad gan rhain, ond nhw'n gwybod I athrawiaeth nhw drwy draw. Ond doedd dim syniad nhw beth oedd yn golygu I cael oedfa bregethu yr Efengyl. Ac o'n nhw'n dweud, wel, sdim llawer o'r tu fas yn dod mewn i'r oedfa. Ac felly, dydyn ni ddim yn pregethu oedfa felly, I ni'n pregethu i'r ddau, drwy'r amser. Ac o'n i'n meddwl, wel, maen nhw'n gofyn pam I ni fel I ni? Ac felly, os gall Satan symud yr eglwys I ffwrdd o bregethu Iesu Grist a'i groes trwy'r amser, mae wedi llwyddo. Ac ni'n gallu tybio dweud hyn, mae wedi llwyddo. Mae e'n benni gamp yn y dasg. Mae wedi peri fod yr rhai ffyddlon mae wedi hen droi I ffwrdd o'r peth. Perswadio Pregethwr I ganolbwyntio heddi ar symptomau cymdeithas. Yr hyn a welir fel problemau o fewn cymdeithas. Ac yna gwelir eglwysi a phroffeswyr,
Efengylaeth hyn yn oed yn mynd ati i helpu ymhlith problemau cymdeithas. Ydy hwnna'n anghywir? Nag yw, ond ai dyna tasg yr eglwys? Yn sicr nag e. Ai tasg yr eglwys yw i ganolbwyntio ar hynny? Be ddyle fe fod yn rhywbeth gwbl wahanol, ond mae e wedi llwyddo. Ond mae'n edrych mor dda yw'n diwe. Ond nid yw yn ymddangos mor dda pan ni'n gallu fod yn andros o brysur yn helpu problemau cymdeithas. Mae pobl yn meddwl, wel, dyna chi eglwys weithgar. Maen nhw wrthi trwy amser, maen nhw mor garedig. Get o gyd. Yr ymddangosiad o bod mor dda. Gan amla, nid bob tro, ond gan amla. Be welwch chi yw fod yn bell o air Duw, fod y weledigaeth wedi mynd o'r Efengyl. Mae yna rhywbeth wedi newid yn y cydbwysedd. Pan ych chi'n meddwl am hanes diwygiadau yn gwlad, pan mae'r ysbryd glân yn dod lawr yn ei nerth. A ni'n gwybod mai prif gwaith yr ysbryd glân yw dyrchafu Crist. Ac felly yn ystod y diwygiadau yma, beth sydd yn digwydd? Mae pobl yn mynwesu Crist ar Efengyl. Maen nhw'n dod i glywed yr Efengyl. Mae Crist yn cael ei ddyrchafu. A beth sydd yn digwydd? Maen nhw'n dod i gredu. Mae yna wyrth yn digwydd, ond mae cymdeithas yn gwella. Oherwydd yr hyn sydd wedi digwydd. Beth sydd wedi digwydd yn ystod y diwygiadau? A oedden nhw'n mynd o gwmpas y lle. Gyda'i gwahanol hymgyrchoedd nhw yn trial datrys y problem o'r ddiodfeddwol. Nawr os oedd fi yna unrhyw un sydd yn gwbl yn erbyn unrhyw un yn y diferyn o'r diodfeddwol yna fi yw hwnnw. Os rwy'n eisiau dadle, dwi'n fwy na pharod i dadle dyn nhw. Mae'r peth mwyaf erchill, ond byddwn ni ddim yn dweud mai dyna yw gwaith yr eglwys. Yw e ddweud na ddyle pobl yfed y ddiodfeddwol. Dwi'n sicr yn meddwl na ddylid. Mae hwnna'n symptom arall o broblem yr eglwys, lle mae'r mwyafrif o eglwysi heddi yn gweld trafferth ag e. Ond nid dyna'r Efengyl, nid dyna'r gwaith. Doedd ddim yn wneud yn y diwygiadau, ond beth ddigwyddodd, nath y tafarnau cael lawr oherwydd bod pobl yn dod i gredu yng Nghrist. A dyna beth sydd yn digwydd, dyna beth sy'n helpu cymdeithas, pan maen nhw'n dod at yr Efengyl ac dealltwriaeth o Grist, mae cymdeithas yn cael ei effeithio. Ceir gwellhad. Ac felly ni'n gweld fan hyn gyda Ioan Fedyddiwr ac i ni, y peth pwysica, wastad, yw delio gyda'r enaid ac ateb problem yr enaid ac nid ateb problem cymdeithas. I ni wedi chael un anghywir. Dyw hwnna ddim yn dweud ydyn ni ddim yn delio ac ambell i problem cymdeithas pan yn dod wyneb yn wyneb ag e. Ond os mae dyna yw bwrdwn yr eglwys, os y trial fod yn bobl dda felly yw e, ni ddim wedi deall am y Satan wedi llwyddo, ond yw e? Os i ni'n symud i ffwrdd o hwn, dyma oedd neges Ioan Fedyddiwr, oedd yn delio gyda'r broblem a mater yr enaid, a dyna beth ddylen ein hymgyrch ni fod. Pan ddaw yr ysbryd glân lawr, yna gwelir newid o fewn cymdeithas. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar tasg y proffwyd. Yn ail, tasg Ioan Fedyddiwr, ac yn andrydydd, tasg y Pregethwr. Beth yw ein tasg ni? Beth yw ein gwaith ni? Beth yw ein pwrpas ni? Beth i ni fod i wneud? Beth yw pwrpas oedfa fel hon? Beth oedd y proffwydi yn gyntaf fod i wneud? O gychwyn Efengyl Marc, mae'r adnod gyntaf yna yn anhygoel. Mae hwnna'n destun pregeth ar ei ben ei hunan. Mae Marc yn mynd syth at raidd y mater. Edrychwch ar y adnod gyntaf. Dechrau Efengyl Iesu Grist fab Duw. Mae yna, mae ar blat i chi. Does dim amheuaeth yma. Mae am gychwyn gyda'r hyn sydd fwyaf pwysig, sydd yn ganolog. Mae am gyfeirio at hyn yw'r ateb. Falle dyna pa mae'n Efengyl byrrach. Mae mynd syth at raidd y broblem. Dyma mheleithiau beth eraill, mae'n mynd syth at y broblem. Mae'n dweud, dyma le ni'n dechrau. Pwysleisio, mae Iesu Grist. Dyna yw'r Efengyl ac mae mab Duw ydyw. Mae'n dweud reit o'r cychwyn, ydych chi wedi deall hyn, mae Iesu Grist wedi dod lawr o'r nefoedd i'r ddaear. Faint sy'n credu hynny? Yn ein cymanfaoedd canu ni, be bynnag sy'n ar ôl bellach yn y wlad hon, pan mae yna sawl cynulleidfa yn dod, sawl un o filltiroedd mwyn llenwi lawr llawr capel efallai, achos nes neb yn fodlon dod i ganu dim mwy.
Ac i ni goffa gweld, a chi'n gweld e, ond ymhlith rheini sydd dal gyda'r awydd i ddod i dyd yr arglwydd ac i gannu pethau sydd o rhywbeth i ymwneud ag e. Mae hwnna'n rhywbeth i ni'n ddiolch bod yna rhyw awydd yna, ond ymhlith rheini, gai ofyn hyn, petai un o'r rheina'n gwrando, ac beth sy'n drist iawn, mae'n debygol iawn na fydden nhw'n gwrando. Ond os fydden yna un yn gwrando, byddwn ni'n gofyn nhw'n, ydych chi wir yn credu i Iesu Grist ddod o'r nefoedd lawr a ienu'n wirthiol yn faban ar y ddaear, fel dyn. Ac pan fi oedd e rodio ar y ddaear, mae Duw oedd Iesu Grist. Faint sy'n credu hynny? Faint sy'n credu mae mab Duw yw Iesu Grist ac nid dim ond dyn da yn unig oedd e. Ac nid esiampl yn unig oedd e. Os mae pobl yn meddwl bod Iesu Grist wedi dod lawr i fod yn esiampl i ni, dyn nhw ddim gydag unrhyw syniad o beth mae gair Duw yn dweud. Dydy Iesu Grist ddim wedi dod i fod yn esiampl i ni. Wrth gwrs i ni am fod fel Iesu Grist. Ac felly o ran y diffiniad hynny, mae'n esiampl i ni. Ond nid yna oedd ei dasg e. Dyw e ddim yn bosib i neb i ddynwared Iesu Grist. Dyw e ddim yn bosib i neb i ddilyn ei esiampl e. A mae'n amhosibl gan ein bod ni wedi'n genu'n bechaduriaid. Nid yw Iesu Grist yn un opsiwn o lawer. Dyw e ddim yn opsiwn. Fel bydde llawer i gryfyddwyr yn meddwl. Maen nhw'n meddwl bod Iesu Grist yn un opsiwn o lawer o gryfyddau i gyrraedd yr nefoedd. A does dim ots am y manylion. Does dim ots am y manylion. Dim ond bod chi'n bod yn neis a bod yn dda. Yr oedd Iesu Grist, yr un y pregethodd Marc amdano, yr un y pregethodd Ioan Fedyddiwr amdano, yr un y proffwydwyd amdano, yn Iesu Grist mab Duw. Ac fe proffwydwyd amdano gan y proffwydi. Hynny yw, fe nath Duw, trwy nerth yr ysbryd glân, yn wirthiol, sut mae hwn wedi digwydd i ni ddim yn gwybod. Dyn ni'n gallu esbonio hwn, mae'n ddirgelwch. Ond trwy arweiniad gwirthiol yr ysbryd glân, rhoddwyd y geiriau i'r proffwydi i'w ddweud. Hynny yw, roedd y proffwydi'n gallu gwneud dau beth. Ond nhw'n gallu rhag ddweud beth oedd yn mynd i ddigwydd cannoedd o flynyddoedd yn y dyfodol, ac fe ddigwyddodd nhw. Ac yn ail beth, roedd nhw'n datgan beth oedd gair Duw a beth oedd yr efengyl. Dyna oedd gwaith, dyna oedd tasg y proffwydi. Trwy wirth yr ysbryd glân, fe gafon nhw y geiriau i'w ddweud. Ac fe ddywedodd y proffwydi, y bydde Iesu Grist yn dod o'r nef i'r byd. Dyna oedd tasg y proffwyd oedd i ddweud beth oedd gair Duw, ac i ddweud bod Duw yn mynd i anfon ei fab i ddelio gyda'n problem. Y byddai yn dod i ddelio ar symptomau, ond hefyd yn dod i ddelio gydag, yn bwysig a holl, achos y symptomau. Yr oedd yna lot o broblemau yn ystod cyfnod yr Hen Testament. A pan oedd y proffwydi'n pregethu, eu tasg nhw oedd i gyhoeddi ateb i'r broblem, gwraidd y broblem. Hyn oedd yn achosi'r symptomau. Hyn oedd yn achosi'r anfoesoldeb. Hyn oedd yn achosi'r eilyn addoliaeth. Hyn oedd yn achosi'r trais a'r cenfigen, a'r bob math o broblemau o fewn cymdeithas. Beth oedd y proffwydi'n dweud oedd, mae ganddo ni ateb i'r hyn sydd yn achosi'r problemau symptomau yma. A dyma hefyd oedd neges Moses, dyma oedd neges Jeremia, dyma oedd neges Isaiah, dywedant fod y Meseia, Iesu, y Meseia, y byddai'n dod i'r byd. Ac mae ef oedd yr unig ateb. Dyna oedd yr proffwydi'n dweud, dyna oedd tasg y proffwyd. Nawr, does dim amser nawr i fanylu, ond y fath fanyldeb oedd gan y proffwydolaethau yma. Mae yna gymaint o fanyldeb, byddwch chi'n gallu gweld i'r lythyren fod yna bethau'n cael ei disgrifio yn mynd i ddigwydd, ac fe ddigwyddo nhw. Ond yr hyn sydd yn bwysig, proffwydant am yr hyn oedd i ddod i wneud. Beth oedd Iesu Grist yn mynd i ddod i wneud? Dyna oedd ei tasg nhw. A ei tasg nhw hefyd, nid yn unig yn dweud beth oedd mynd i ddod i wneud, ond sut byddai'n gwneud hynny? Gwrandewch, mae'n enwog iawn yna i ddarllen 2 adnod o Eseia 53. Adnod 4 a 5. Diau,
Dyma be mae Isaiah'n dweud cannoedd o flynyddoedd cyn i Iesu Grist ddod. Diau, e fe a gymerth ein gwendid ni ac a ddig ein doluriau, eto ni a'i cyfrifiasom ef wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw a'i gystuddio, ond e fe a'r chollwyd am ein cymweddau ni. E fe a ddryllwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Darllenwch fwy, fyddwch chi'n gweld am ddisgrifiad o'r groes. Ganrifoedd cyn y digwyddiad. Yn cyd-fynd yn llwyr a beth gafodd ei ddweud yn Genesis penod 3 adnod 15. Mae'r holl Hen Testament yn cyd-fynd. Mae dyma oedd tasg y proffwyd oedd ei ddweud bod holl broblemau'r cymdeithas. Yr un yw problemau cymdeithas heddi ac oedd adeg Moses. Does dim gwahaniaeth. Dwi ddim yn gallu meddwl am unrhyw newid o fewn cymdeithas. Mae sawl prif weinidog wedi bod ym mhob gwlad, ym mhob degawd, dros bob canrif, ers y cychwyn, yn trio delio gyda pob un o'r problemau oedd ei gael pryd hynny. Does dim byd yn newid. Yr un yw'r cymweddau, yr un yw'r pechodau, a'r un yw'r ateb. A dyma beth oedd y proffwydi'n dweud. Oedd y proffwydi'n dweud, ei tasg nhw oedd i ddweud, ni'n gwybod am y problemau, allwn ni dreulio oriau yn delio gyda'r broblem o ganlyniadau eilyn addoliaeth, a lladd plant bach, neu beth bynnag, ac aberthu, a pethau erchus fel yna, a delio gyda'r holl problemau cymdeithas a hynny, a'r tristwch, a'r cwrylodd yn digwydd hynny, ac yna'r gor-yfed, ac yna'r pob math o problemau gyda hynna, delio gyda'r holl beth yna, a treulio oriau diri yn helpu nhw, ac yna pobl oedd yn dwyn o'r pobl eraill ac tlodi. Wrth gwrs, mae'n rhaid delio gyda'r holl broblem yma, ond beth o'n nhw'n sylweddoli oedd, yr ateb y broblem yw, edrychwch mae Duw wedi addo anfon ei fab Iesu Grist i'r byd, dyna'r ateb. Mae'r ateb, mae'r Meseia yn dod, dyna oedd y weledigaeth. Fydde pobl ddim yn licio beth o'n nhw'n dweud. Fydde yna bobl crefyddol yn trio perswadio nhw i stopio dweud beth o'n nhw'n dweud. Beth am i ni edrych yn well yn fwy weithgar? Trwy wneud pethau eraill. Cyhoeddodd y proffwydi bod y Meseia'n dod, ac y byddai'n cael ei gosbi am ein pechodau ni yn ein lle ni. Dyna chi obaith oedd gan pechaduriaid yr Hen Testament yn gwrando ar y proffwydi yn dweud, mae yna un yn dod, ond dyma'r addewid, pwyswch arno fe. Pan ni'n aberthu anifeiliaid, mae'n hatgoffa ni o be mae Iesu Grist yn mynd i wneud. Mae'n helpu chi ddeall be mae Iesu Grist yn mynd i wneud. Pwyswch ar Dduw. Mae'n mynd i faddau i chi'ch holl bechodau. Dywedant y byddem yn cael ein iachau o bechod a'i ganlyniadau. A tan i hyn ddigwydd, tan y delir ar hyn sydd yn lladd yr enaid, nid oedd modd gwella. Nid oedd modd disgwyl gwellhad o fewn ei bywydau na chymdeithas. Ond am fanyldeb. Dyma beth sy'n anhygoel fan hyn, ni'n gweld fan hyn. Mae yna fath fanyldeb yn yr Hen Testament. Proffwydwyd gan y proffwydi, nid yn unig am y Meseia yn mynd i ddod, ond hefyd am yr un oedd i ddod fel ei ragfleinydd. Dyna i chi pa mor fanwl oedd y proffwydi. Mae'r proffwydi'n dweud mae Ioan Fedyddiwr yn mynd i ddod ac yn mynd i gyhoeddi dyfodiad Crist. Felly maen nhw'n proffwydo dyfodiad Ioan Fedyddiwr ar amseru cyn i Iesu Grist ddod. Cyn y weinidogaeth. Y mae un yn mynd i ddod, ac mae'n mynd i weiddi, mae'n mynd i darrannu, mae'n mynd i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth, a mae'n rhagfleini, mae'n dod o flaen yr arglwydd Iesu Grist. Dyna i chi fanyldeb. Un a fyddai'n galw ar bobl i baratoi'r ffordd nawr ac yn pwyntio at Grist. Fel y byddai pobl yn paratoi ffordd ar gyfer brenin daearol, dyna'r darlun. A os oedd brenin daearol yn dod, yn mynd i ryw wlad neu ryw ardal, yna fyddant yn paratoi'r llwybr drwy'r anialwch, ac yn cyhoeddi bod y brenin ar fi'n dod, paratowch ar gyfer ei ddyfodiad. Felly roedd Ioan Fedyddiwr. Roedd y proffwydi wedi proffwydio bod Ioan Fedyddiwr yn mynd i ddod i ddweud bod Iesu Grist yn dod. Dyna chi pa mor fanwl yw. Os chi eisiau mynd i fanyldeb, ewch at yr Hen Testament, ac yna darllenwch y Testament Newydd. Tasg y proffwydi oedd Crist.
ar ateb i'r broblem o fewn bywydau unigolion a bywydau y wlad. Felly, yna ddwy adnod 2 a 3 o'r benod gyntaf yma o'r Efengyl yn ôl Marc. Fel yr ysgrifennwyd yn y proffwydi. Wele yr ydw i fi'n anfon fy nghenad o flaen dy wyneb, yr hwn a baratoad y ffordd oedd flaen, lle fi'n yn llefain yn y diffeithwch, paratowch ffordd yr arglwydd, gwnewch yn union ei lwybrau ef. Eseia, maen nhw'n dyfynnu Eseia fyna, a Malachi, yn dweud, cyn i Iesu Grist ddod, bod hwn yn mynd i ddod i ddweud amdano. Felly ni'n gweld trwy hyn i gyd, mae nod oedd i bwyntio at mab Duw, at Iesu Grist, i alw ar ei bobl edrych tuag ato ef, i baratoi ei heneidiau amdano. Beth yw tasg y proffwyd? Tasg y proffwyd yw bregethu'r Efengyl. Ond beth am problemau cymdeithas? Beth am y tristwch i ni'n gweld o'n cwmpas ni? Mae'n rhemp. Oedd yn rhemp pryd ni. Oedd yn rhemp adeg Ioan Fydyddiwr, adeg Iesu Grist. Oedd yn rhemp adeg yr apostolion. Roedd yn rhemp yn ystod yr eglwysi fore. Roedd yn rhemp yn ystod yr cyfnod y diwygiad protestannaidd. Roedd yn rhemp yn ystod y diwygiad yng Nghymru. Canrif yn ôl, 200 mlynedd yn ôl. Mae yn rhemp heddiw, ond yr un yw'r problemau. A'r un yw'r ateb. Dyna o tasg y proffwyd. Wel, gyda chi ni symud ymlaen. Beth oedd tasg Ioan Fydyddiwr? Wel, tasg Ioan Fydyddiwr hefyd oedd i bwyntio tuag at Iesu Grist. Nid oedd Ioan Fydyddiwr am dynnu sylw ato fe ei hun. Roedd e wedi deall yn doedd e. Roedd e wedi deall, adnod 7. Ac fe o bregethodd gan ddywedyd, mae yn dyfod ar fy ôl i, un cryfach na my fi, carau esgidiau, hwn nid wyf fi deilwng i ymostwng i'w datod. Oedd e'n gwybod, nad oedd yn deilwng i wneud y dasg lleiaf. Y lleiaf posib, oedd e'n gwybod hynny. A'r dasg lleiaf yn y darlun oedd yn gyfarwydd i'r bobl pryd hynny oedd datod carau esgidiau yr Iesu. Mae'n dweud, dwi ddim hyd yn oed yn heiddi datod carau ei esgidiau hyd yn oed. Dwi ddim yn heiddi dod yn agos at y dasg honno. A doedd dim angen perswad ar Ioan o'i safle o gymharu ar Iesu. Doedd e ddim yn rhywbeth oedd eisiau rhywun eistedd lawr dyfa yn dweud, ti sylweddoli pwy wyt ti? Ti sylweddoli nad wyt ti yn heiddi gwneud. Doedd dim byd o'r fath, roedd e'n gwybod. Roedd e'n gwybod amdano fe hun. Yn wir, mae e'n ddarlun o ostyngeidrwydd, ond nid o ganlyniad y berswad. Roedd e wedi gweld ei bechod ei hun, roedd e'n gwybod am ei wendidau ei hun, ac mae dyn y doedd e wedi ei eni mewn pechod. Oedd Ioan yn deall hynny. Ond am wahaniaeth rhwng fe a'r Iesu, roedd e'n gwybod, nid mater o wahaniaeth rhwng fi a rhywun da iawn. Dwi ddim i tebyg yna, ni ddim yn gallu dod yn agos at y lefel yna. Yn y byd i ni'n gyfarwydd ag falle eich bod chi wedi dod ar draws rhywun sy'n gwneud yr un swydd â chi, a chi'n gweld nhw wrthi, a chi'n meddwl dwi ddim byd tebyg i nhw, ac chi'n teimlo'n isel, chi'n meddwl dwi ddim yn gallu dod yn agos, dwi ddim yn ar y lefel yna. Yn y byd chwaraeon, beth ni'n mynd mas i gau nawr gyda pêl rygbi a cicio'r bêl, ac yna byddwn ni'n gweld un o ser tîm Cymru'n cicio'r bêl, a byddwn ni'n meddwl, dwi ddim yn gallu hyn o breuddwydio am cicio fe fel maen nhw gymaint gwell na fi. Maen nhw gymaint fwy na fi, maen nhw gymaint cryfach na fi, maen nhw'n gyflymach na fi. Dwi ddim ar lefel yna, ni'n sôn am lefel yna, bod rhywun yn fwy galluog na ni, bod nhw'n sillafu'n well na ni, bod nhw'n gallu cyfri'n well na ni. Bod nhw'n gallu cofio'n well ni. Ni ddim yn sôn am hynny, mae Ioan wedi ddeall e. Mae'n dweud, dwi ddim yn heiddi datod carau esgidiau fe. Dwi ddim hyd yn oed heiddi cael bod yn ei bresenoldeb e. Oedd e wedi ddeall e, mae e wedi gweld ei bechod e. Mae Eseia wedi deall, ond dyw e. Eseia 9:6. Dyma disgrifiad ac oedd Ioan wedi gweld hwn. Cynnes bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef, a gelwyr ei enw ef, rhyfeddol, cynghorwr, y Duw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog tangnefedd. Sut gall rhywun fel Ioan Fydyddiwr gael ei gymharu ar un rhyfeddol, y Duw cadarn, tad tragwyddoldeb? Gafodd ei eni. Doedd e ddim yn bod cyn ei eni. Ond mae Iesu Grist ers tragwyddoldeb.
Do gafodd Iesu Grist ei eni, ond yn wirthiol, ond yr oedd e'n trigo cyn i'r byd cael ei lunio. Yr oedd yn y nef. Sut gall unrhyw un cael ei gymharu â hwn? Mae'r gwahaniaeth sydd yma, sydd rhwng yr anfeidrol a'r meidrol. Dyna'r gwahaniaeth. Mae Ioan wedi deall e. Mae yna un gwell na fi. Peidiwch edrych arno fi. Mae Ioan yn dweud, peidiwch edrych arno fi. Dwi ddim yn gallu eich helpu chi, ond mae un yn gallu. Dyna beth oedd neges Ioan. Dyna oedd neges y proffwydi. Mae Ioan wedi gweld, mae hwn yn anfeidrol, ond yr ydw fi yn feidrol. Mae'r gwahaniaeth sydd rhwng y tragwyddol a'r un sydd wedi ei eni fyd amser. Nid oedd am i bobl feddwl mai fe oedd y Meseia. Roedd hwnna'n beryg, ond oedd amser Ioan Fydyddiwr, na roedd rhai yn meddwl falle mai hwn oedd y Meseia. Sicr doedd e ddim eisiau gwneud hynny. Geilw ar y bobl i baratoi eu heneidiau am un oedd yn dod. Roedd ei weinidogeth ar fi'n cychwyn. A paratowch ar gyfer hwn. Dyma'r ateb. Dyma ateb eich problemau. Crist. Mae'n dod, paratowch eich eneidiau. Nid yn unig am ei ddyfodiad o ran ei weinidogeth, ond ydyn ni dderbyn i'w calonau. Paratowch bod e'n dod yn y cnawd, ie, mae hwnna'n rhan ohono, wrth gwrs. Ond mae yna fwy na hyn, mae'n ysbrydol yma gan Ioan Fydyddiwr. Mae'n mwy na'r allanol. Mae'n dweud, ie, paratowch bod e'n dod yn gorfforol, ond mae yna fwy, paratowch i dderbyn i'ch calonau. Deliwch gyda'ch problemau eich calonau. Deliwch a'ch rhagfarn. Deliwch a'ch balchder. Cyffeswch, edifarhewch, trowch. Yr oedd yn gwbl glir am yr hyn oedd ei dasg. Roedd Ioan Fydyddiwr yn pwyntio at Iesu Grist. Dyna oedd y dasg. Cyhoeddi mai Crist oedd yr ateb. Adnod 4 a 5. Yr oedd Ioan yn bydyddio yn y diffeithwch ac yn pregethu bedyd edifeirwch maddeuant pechodau. Ac aeth allan ato ef holl wlad Jwdea a'r hieres Solomitiaid ac a'i bydyddiwyd oll ganddo yn afon yr Iorddonen gan cyffesu ei pechodau. Mae'n ddarlun cyffroes yn diwedd. Dim darlun yr hwyn sydd yn mynd allan o gymdeithas ac yn cadw milltir i ffwrdd o bob un sy'n byw ar wyneb y ddaear. Oedd hwn. Yr oedd yno, a fe ddath y bobl ato fe. A dwi ddim yn ei gwrthod nhw. Dwi ddim yn dweud, dwi ddim eisiau cael fy llygru gyda'ch presenoldeb chi. Dwi'n dweud, dim dy'r fath. Mae yno, mae digon o le, dewch. A fe ddeithon nhw i glywed yn pregethu. A be bregethodd e. A nath e ddweud wrthyn nhw, mae eisiau chi sorto lot o bethau mas o ran stopio wneud hyn a llall. Na, yn dweud, edrychwch i'ch calonau y mae Crist yn dod. Paratowch iddo fe. Mae'n rhywbeth ysbrydol. Roedd y proffwydi o'r cychwyn o Genesis ymlaen yn cyhoeddi fod Iesu'n dod. Ac yna'n cyhoeddi bydd un yn dod o'i flaen fel ei ragfeinydd. Ioan Fydyddiwr yn galw ar ei bobl baratoi eu heneidiau ar ei gyfer. Ac yna fe ddath Ioan Fydyddiwr yn union fel y dywedwyd y byddai'n dod. A gwneud yr hyn y dywedwyd y byddai'n ei wneud. Mae hwn yn anhygoel yn ei hun. Nid yn unig i'r proffwyd i ddweud bod na un dyn yn mynd i ddod cyn y Meseia fel rhagfleinydd. Ac fe ddigwyddodd hynny, ond roedden nhw'n iawn yn beth oedd yn mynd i wneud. Yn ei neges. A dyna oedd ei neges. Fe nath e bregethu am Grist i baratoi ar ei gyfer. Mae yna fath gydernid yma. Dyn nhw ddim yn delio rhyw faterion eilradd. Dydyn nhw ddim yn dadle yn wleidyddol. Dwi Ioan Fydyddiwr ddim yn dadle yn wleidyddol. Nid yw yn canolbwyntio ar unrhyw un pechod, ond yr hyn sydd mor bwysig. Cyflwr o bechod a'r angen i edifarhau ac i ddod at Grist, gan mai ef yn unig sydd yn abal i faddau i chi eich pechodau. Dyna oedd ei neges a dyna oedd ei fwrdwn e. Dyna yr anfonwyd ef i'w wneud. Sef yr union yr un peth, ond ar adeg wahanol i'r proffwydi. Reit oedd gychwyn Genesis, a reit trwy at y ddiwedd yr Hen Testament, ac yna i ni'n gweld ar ddechrau'r Testament Newydd, i ni'n clywed bod Ioan Fydyddiwr yn dod. A fe nath yr union yr un peth. Fe nath e ddweud wrthyn nhw am ei pechod ac am yr angen am faddeuant ac iddynt edifarhau a chredu yn hwn oedd wedi dod o'r nef. Dyna oedd tasg Ioan Fydyddiwr. Ac fe nath e fe. Fe nath y proffwydi, roedden nhw'n ffyddlon. Fe nath Ioan Fydyddiwr, roedden nhw'n ffyddlon. Wel, gadewch i ni orffen yn drydydd felly. Tasg y Pregethwr.
Tasg, allech chi ddweud, Cristnogion wrth iddyn nhw dystiolaethu hefyd, allech chi ddweud. Ond os i ni am gadw ar hyd y trywydd yma'n ardennod ni hyn, tasg y Pregethwr. Rhyfedd, ond diwedd sut o'r cychwyn mae tasg y proffwydiodd i ddatgan y wyllus Duw ei fod yn mynd i anfon ei fab Iesu Grist i ddelio'n pechod. Rhyfedd, sut mae dyma oedd tasg o'n fydyddiwr i gyhoeddi dyfodiad y Meseia, mab Duw, ac i alw ar ei bobl baratoi eu heneidiau ac edifarhau a chredu ynddo. Dyna oedd ei tasg nhw hefyd. Rhyfedd, sut mae dyna oedd tasg yr apostolion trwy'r Testament Newydd. Dyna oedd yr union yr un tasg. Mae'n rhyfedd yn diwedd. Dyw e ddim yn rhyfedd, ond wrth edrych ar eglwysi heddi, mae'n rhyfedd. Y proffwydi, Ioan Fydyddiwr, apostolion, grandewch o'r hwn, 1 Corinthiau 2, adnod 2. Paul, canis, ni fernais i mi wybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist, a hwnnw wedi ei groeshoelio. Y person Iesu Grist ar groes. Dyna fe. Dyna'r pwnc. Dyna'r tasg. Dyna oedd tasg Paul. I ni'n gweld eto yn Galatiad 6 a 14. Eithir, na ato Duw i mi ymffrostio, ond yng nghrhoes ein harglwydd Iesu Grist, trwy yr hwn y croeshoeliwyd y byd i mi, a mynnau i'r byd. Dwi ddim am ymffrostio. Mae'n dim byd arall. Ond yng nghrhoes ein harglwydd Iesu Grist, person Crist a'i groes. Dyna oedd hefyd neges Iesu Grist ei hun. Ioan 14, adnod 6. Yr Iesu a ddywedodd wrtho, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Dyna beth mae Iesu Grist yn ei ddweud, mae fe yw'r ffordd. Felly mae Iesu Grist yn pregethu Iesu Grist a'i groes, a'i berson. Mae fe yw'r ateb i gymdeithas. Ni eisiau gwybod beth yw ateb problemau'r byd? Goryfed a'r holl drieni sydd yn digwydd o'i herwydd, cyffuriau a camddefnydd o gyffuriau, anfoesoldeb, torpriodas, trais, celwydd, twyll, creulondeb, rhyfeloedd. Chi'n sôn, mae dyma ateb rhyfeloedd y byd? Ac ni'n dweud, wel, i ni'n gweld mae'r ateb yma, Iesu Grist, dyma yw'r ateb, yr efengil. Dyna yw'r ateb i bob dim, di ni'n gwybod hynny, mae gair Duw yn dweud hynny. Ond wrth gwrs, dyw pobl ddim eisiau ni ddweud hynny, achos mae hwnna'n mynd i tynnu sylw ohono ni sy'n coeddi fe. Ond os y dasg yw coeddi Crist, a mae dyna'r ateb, fel roedd Ioan Fydyddiwr yn dweud, yr oedd e'n dweud, mae un yn dyfod ar fy ôl i yn gryfach na mae fi. Dwi ddim eisiau pregethu fi, dwi ddim eisiau pregethu fy syniadau fi ar sut i wella cymdeithas. Dwi'n mynd i ddweud wrthoch chi, yr ateb i broblemau cymdeithas yw Crist. Dyna ddwedodd Paul, dyna ddwedodd Iesu Grist ei hun. Am drasiedi dros y blynyddoedd i weld neges arall yn cael ei chyhoeddi. Tristwch o'r mwyaf i'w gweld y troi cefn ar bregethu a phregethu yr efengil yng Nghrist Iesu. Ond nid yw e'n drasiedi. Mae'n trasiedi hyd yn oed o fewn eglwysi efengylaidd diwygiedig. Fydda rhaid i chi fod yn ddiwynydd i sylwi mae bregeth efengylu oeddi. Ac i chi'n trial gweld ble mae'r pledio gyda'r enaid i ddod o dywyllwch i oleuni. A bod nhw un anadl i ffwr o dragwyddoldeb a galw arnyn nhw trowch o'ch pechod brwnt, a trowch at Gris tra bod yn agos, tra bod yn gerllaw. Dyna oedd y neges, dyna oedd y proffwydi, dyna oedd baich y proffwydi, dyna oedd baich Ioan Fydyddiwr, dyna oedd baich Paul, dyna oedd baich Pedr, dyna oedd baich Ioan, dyna oedd baich yr arglwydd Iesu Grist. Dyna pam dath e lawr o'r nefoedd i'r ddeiar, oedd i ddweud mae fi yw'r ffordd. Pam yn y byd mae eglwysi efengylaidd, ni wedi hen weld be mae capeli eraill yn neud, yr rhai sy'n cysau'r efengil, maen nhw wedi troi at bob math o bethau eraill sydd ddim yn mynd i helpu unrhyw enaid yn ni ddyfarn. Na, ni wedi gweld hynny, ond pam mae'r eglwysi efengylaidd ddim yn dod nôl i bregethu yr efengil drwyddi draw ac yn dweud Iesu Grist yw'r unig ateb. Dyma yw'r gair Duw, does dim byd arall na.
colli'r weledigaeth. Myna'r rhain, mae'n mynd ati a chanolbwyntio yn bennaf ar weithredu o fewn cymdeithas yw'r ateb. Mae dadle am ddrygioni cymdeithas a cheisio perswadio pobl i newid, falle trwy lythyrau'r llywodraeth a phrotestio am ddeddfau nad ydynt yn cydweld â gair Duw, ac yr holl ymdrech yma, ac falle bod yna ambell i le iddo fe, dwi ddim yn siŵr, ond falle bod yna. Ond yr holl ymdrech na, beth sydd wedi digwydd, maen nhw wedi anghofio pwyntio pobl at Grist. Maen nhw wedi anghofio dod i'r cwrgweddi i weddio, o Dduw graslon tywallt y lan, ysbryd lawr, nertha dy weision i gyhoeddi Crist. Maen nhw wedi anghofio dod i'r cwrgweddi, a pam nhw'n dod i'r cwrgweddi, maen nhw wedi anghofio be ni fod i weddio amdano. Efallai bod ni'n cofio gweddio am rhyw fraich rhywun sydd wedi dorri a bod ni eisiau nhw teimlo'n well. Wrth gwrs, ni eisiau nhw teimlo'n well. Ond mae'r materion yma llawer pwysicach. Gwelwn yng ngair Duw. Mae ofer yw'r holl bethau yni, os nad oes gwaith yn yr enaid, hyd yn oed, petai chi'n llwyddo perswadio cymdeithas i wella. Petai'r llywodraeth yn cytuno gyda ni newid chydig bach ar ei deddfau, a fod moesau chydig bach yn well, pa wahaniaeth mae'n mynd i wneud? Maen nhw'n golledig. Yr unig gwahaniaeth gewch chi yw nawr maen nhw'n golledig fel pobl moesol. Efallai allech chi gorfodi fel oedd brenhinoedd yn arfer wneud, gorfodi protestaniaeth ar y wlad neu catholigaeth ar y wlad. Ac allech chi ddweud beth am ni newid yr holl wlad i fod yn efengylaeth. Ac allech chi perswadio pobl a carcharu pobl yn beidio. Petai chi'n neud na, pa wahaniaeth mae'n mynd i wneud? Dwi ddim yn wneud dim gwahaniaeth i'r enaid. Mae'r enaid dal yn golledig achos dydyn nhw ddim yn pwyso ar Grist. Cyfnod y diwygiadau, beth oedd yn digwydd? Dyrchefu'r Crist. Gai ofyn, oes yna rhywun sydd mewn angen yn gwrando heddi? Oes yna rhywun yn chwilio am atebion? Efallai bod wedi ceisio gwella'u bywydau, ac efallai newid ei ffyrdd, ac efallai wedi llwyddo hyd yn oed, ond bod chi wedi sylweddoli, does dim heddwch da chi. Dydych chi ddim yn teimlo dim gwell. Falle wedi stopio gwneud lot o bechodau. Ond does dim heddwch yn yr enaid. Efallai bod dal yr ymdeimlad o eogrwydd fel mynyddoedd byd. Falle bod y gwacter yna dal yna. Ac fe fydd y dal yna. Ac bydd yr gwacter yn parhau tan i chi ddod at Grist. Achos dyma oedd y pwrpas iddo ddod. Dyma beth gafodd ei ddweud yn Genesis. Dywedwyd yn Genesis y daw Iesu Grist i ddioddef drostoch chi yn eich lle, ac mae dyna'r ateb i broblem yr enaid. Fe ddywedodd y proffwydi i gyd fod Iesu Grist yn mynd i ddod i ddelio gyda'ch pechod. Dyna oedd yr ateb, dyna oedd tasg yw am fydyddiwr, dyna oedd ei dasg e pwyntio at Iesu Grist. Tasg Iesu Grist oedd i ddangos mai fe oedd yr ateb. Un ateb sydd. Crist yw ateb y broblem, ond methiant i gadw'r gyfraith. Y mae Duw wedi gosod safon. Mae Duw wedi gosod cyfraith. Mae Duw wedi dweud am y safon, sef perffeithrwydd. Mae'n amhosibl i unrhyw un gadw'r gyfraith. Ac felly mae'r gyfraith yn ysgol feistr, mae fel athro, mae'n dysgu chi am eich angen. Felly pan dowch chi glew y gyfraith, fe fyddwch chi'n dysgu un peth, eich bod chi'n golledig. Bod chi o dan condemniad, fe fydd rhaid cael cosb, achos eich methiant i gadw'r gyfraith. Ond dyma oedd tasg y proffwydi. Dyma oedd tasg o anfydyddiwr. Dyma oedd tasg yr apostolion. Dyma oedd tasg Iesu Grist ei hun i ddweud am yr ateb a dweud mai fi yw'r ateb. Iesu Grist yw'r ateb. Dyna oedd y tasg. Crist yw'r ateb i'r broblem o'r gyfraith. Pam mae Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith yn fy lle? Dyna yw'r ateb.
A daeth i'r byd ac fe gadwodd gyfraith yn llwyr yn berffaith ac fel ein cynrychiolydd mae'n dweud rwy'n ni gadw ar eich cyferchu mae gen i glogin o gyfiawnder a fe na eich gorchuddio chi gyda fy mherffeithrwydd un llwyr. Dyna oedd un o'i dasgau fe. I gadw'r gyfraith i ni ac mae e wedi wneud. Crist yw'r ateb i'r broblem o'r gosbedigaeth. I ni'n gorfod cael ein cosbi am ein methiant i gadw'r gyfraith. Ond yr ateb fan hyn yw Iesu Grist. Fe aeth i'r groes. Fe roes ei ddwylo pur ar led. Fe wisgodd goron draen. Mwyn i'r brwnt cael bod yn wyn fel hyfryd liain mlaen. Dyna oedd tasg Iesu Grist. Fe ddath i'n glanhau ni. Fe ddath i'n maddau ni. Fe ddath i gymryd y gosb am ein pechod ni. Ac ar y groes, fe cosbwyd Iesu Grist am dragwyddoldeb. Roedd yn gyfwerth a thragwyddoldeb i'w holl blant. Y dioddef ar y groes. Fedrwn ni ddim deall na. Ond dyna oedd dioddef Crist ar y groes. Felly tasg. Ioan oedd i ddweud, mae yna un cryfach na fi'n dod. Pidwch edrych arna i. Mae yna un cryfach na fi'n dod. Ac mae e'n abal i ddelio gyda'ch pechod. Dyna oedd i dasgau. Fydd yn rhoi bywyd i chi. Fe yw'r ffordd, fe yw'r gwirionedd, fe yw'r bywyd. Fe yw'r ateb. Dewch at Grist. Edifarhewch o'ch pechod a chredwch ei fod wedi maddau chi'n llwyr. Dewch tra i fod yn agos. Dyna oedd tasg Ioan. Dyna oedd tasg y proffwydi. Dyna beth oedd y apostolion yn edrych nôl tuag at Grist. A dyna yw tasg y Pregethwr i fod. Ond beth sydd wedi digwydd? Mae Satan wedi creu llanas ond yw e. Mae wedi dynistio'r weledigaeth i ni wedi gweld pryn yw'r llefydd y mae'r efengel yn cael ei chyhoeddi mewn unrhyw ffordd, ond yn sicr ddim yn glir, ddim yn dweud oedd pobl yn blwmp ac yn blaen mi bod nhw'n bechaduriaid a bod angen Crist a'i fod e wedi byw a marw ac atgyfodi yn ei lle nhw ac nawr mae yn y nef yn eiriol trosom. Dyna yw'r neges sydd angen i dweud, yn blwmp ac yn blaen. Mae angen pledio, mae angen gwahodd pobl. Dyna chi hirt. I ddweud bod ni ddim yn pledio da pobl i ddod i gredu Iesu Grist. Bydden nhw ddim yn licio Ioan Fydyddiwr, na fydden. Bydden nhw'n licio Paul, bydden nhw'n licio proffwydi. Bydden nhw'n licio Iesu Grist ei hun, ond eto gyd nhw'n honni i bod nhw'n coed yr efengil. I ni'n gweiddi mas wedyn dewch at Grist. Dyna beth sy'n eisiau bobl tu fas i glywed. Dyna sy'n eisiau bobl sy'n eistedd lawr y moriau yn edrych ar YouTube ac yn edrych ar rhyw fideos a rhyw raglenni hirt ac anfoesol siwr o fod mwyafrif ohonyn nhw. A mae yna filoedd ar filoedd, os nad filiynau o bobl yn edrych ar y holl beth yma ac eto i gyd mae yna negeseuon fan hyn fan draw o'r efengil yn mynd allan ar YouTube a pryn yw'r bobl sydd yn trafferthu i'w wrando. Ni'n ddiolchgar am y rhai sydd yn. Ond mae eisiau pledio gyda nhw. Ar y strydoedd, yn y ceiau, yn y meysydd, yn bob man. Dewch at Grist. Sa'n eisiau gwastraffu amser dyn nhw'n dweud wrth nhw am broblemau cymdeithas. Dewch at Grist. Ac wrth ddod at droed y groes. Mae yna ateb. Achos y mae mab Duw fel roedd Marc yn ein hatgoffa o'r cychwyn un o'r efengil. Iesu Grist mab Duw. Dewch at Grist gan fod mab Duw methu dweud celwydd. Cos yw mab Duw ddim yn gallu dweud celwydd, mae wedi dweud dewch ata fi, bawb sydd yn flinderog. Ac fe fydd yn delio gyda'ch blinder. Fydd yn delio gyda'ch pechod. Fe fydd yn ei hoelio i'w groes. A fydd yn maddau'r cyfan. Mae'r cyfan yn Iesu Grist. Beth yw ein tasg yw i bwyntio at un arall. Nid rhoi adloniant i chi. Nid i roi amser bach neis i chi ar brynhawn di Sul. Nid i cael rhyw gyneuon bach neis mae'r plant yn hoffi canu. Nid i cael rhyw band fan hyn i wneud i chi deimlo bod crefydd ddim mor hyn ffasiwn wedi'r cyfan. I ni ddim eisiau gwastraffu amser gyda'r fath y dwlu. I ni eisiau dweud wrthoch chi, mae ganddoch chi broblem sydd yn mynd i arwain chi golledigaeth tragwyddol. A dyma'r ateb, Crist, Iesu. Ac fe a Pregethodd. Gan ddywedyd y mae yn dyfod ar fy ôl i un cryfach na my fi. Carau ysgidiau rhwng nid wyf fi deilwng i ymostwng ac i'w datod. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil, yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist.
Diolch am y proffwydi a bwyntiodd at Grist, ac am Iohan Fedyddiwr a bwyntiodd at Grist. I ni'n diolch am Iesu Grist, yr ateb. Ac yn diolch am yr apostolion a bregethodd am Grist. Ac yn diolch am yr hain dros y canrifoedd, dyweision ffyddlon a bregethodd Grist ac yn gofyn o Dduw, cod mwy i fyny. Nertha ni i fod yn ffyddlon hyd y diwedd, i wneud y dasg yr wyt ti wedi osod, i gyhoeddi Crist a'i groes. Ter di'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein hargwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ganu emyn rhif 188 newid yn yr emyn, 188. Iesu, Iesu, rwyt ti'n ddigon. Rwyt ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n denw, na thrysorau'r Indiau gyd. Oll yn gyfan ddaeth i meddiant gydam Duw. 188 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth.